Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule i document a kona min phone number ahin sem, ahilou le min fraud man na dinga na document a kona ahin sem a chu, cha chu ipi na hung ti dem chan nang na kimat le na. Chu chu iti i ga khol doh diu ham, ahilou iti i mu jong le iti i remove diu ham, chu chu hin sei diu hin. Hiche chun abul a kona jona gei na hin ngaipi, na hin vetpi diu nong ka hin tem. Kipan masang ka min chu Labonga hin, ka kipan ka video ho abul a kona jona gei na hin vetpi jeng kipa thu ka hin sei. Na channel a thah na lungset in like, share, subscribe na hin bolpi diu nong ka hin tem ve. Direct pan tin live a ka hin pe ding cha hi. Chi dinga chu hoiya che diu ham tile amasapen a hi Google a che diu hi na. Google a che diu cha hi ipi hol diu ham, Tuffcof kiti hi hol diu hi na. Chi chung pen a min chi hol diu. Hol chai teng hoi pen a hung che diu ham tile anoi lang hi me le chun Tuffcof citizen pa hi me diu hi na. Chi me diu, i me chai teng tia interface hung um ding hin. Chomkhat ga ngau, net hoilou jeh jong hi na. Chomkhat ga ngau tin. Tia hung loading chai teng tia hi Government of India kitin Ministry of Communication kiti na chi phone number langsang hi, communication langsang hin, phone lang hi, telecom langsang hi chun. Tia hung doh in tin. Cha hi hoiya che diu ham ti anoi lang ga tol leu hen. 10 digit mobile number kiti hi na phone number amasapen a na pe ngai na, na log in na dinga chu na phone number na pe ding. Na pe chai teng le ipi bol ham tile imacha na bol lou ding. Anoi a captcha enter pa hi captcha hi na me ding. Akisut bang bang a sut ngai na. Amasapen a Y capital hin, abana R, small letter Y, U capital, E capital, C. Na me chai teng le validate captcha chi na me ding na, na me chai teng le chu OTP na phone na chu hung ding na. Ga ngah hat u tin. Tia chu OTP chu ipi na bol diu ham tile. OTP chu ipi bol ham tile copy na bol ding na, copy na bol ding. Tan lai hi na me lut ding na. Na me chai teng log in na bol ding. Cha themkhat, chomkhat ga lut ding hin chi ga ngah diu hi na. Nahon na bol nan chi oi kiven na ding, ei jong kiven ngai na, cha na number a na min a kona min fraud bol nge nge a le. Hung o kha ding chu nang na hi na. Cha kona chu kiven thei chan a kiven ding a video kihin sem in. Ha share in share, ana share. Tia hung doh jou te hoiya che ding ham te anoi lang hi che leu chun cha hi. Koima chan i khat lou lai hi na kei a hi. Ka min a kona hi number khat le le kisem na lai hi. Chu ipi ham tile chi ka phone number hi jeng ana chi le le hi kisem ahin. Chi remove na dinga chu iti, chi example a midang a hi ahile iti na bol diu ham chu ka hin sei ding na. Click, cha hi click um ahin cha chi na click ding mobile number tamtah um a nang sem, na min a kona kisem number tamtah ahung um a le na man pen pa bou chun na tick lou ding, adang sese na tick a report na bol ding na. Report na bol chai teng le chun ipi ti ding ham tile message in thot diu amahon na, message in thot diu tile chijat number chu, a number chu ka that tauve ti ana hin message diu hi chu ka hin hetsah hin. Chu hi thil neo cha cha hi ma ei i kiven na thei diuva video kihin sem hi chun a support hin support diu no ka hin tem ve, ka kipah.